Sambala, sambala, bala, sambalado. Terasa pedes, terasa panas. Sambel lele, sambel lele. Sambel lele. Sambel lele, sambel lele, kéto kan sambel lele. Berarti lelen cangé nagih sambel. Sambel lele, kéto kan cepat. Sambel lele, sambel lele, sambel lele, sambel lado. Sambel lala. Sambel lala. Terasa pedas. Merasa lala. Terasa panas. Merasa kebus. Sambala, sambala, bala, sambalado. Mulut bergetar, lidah bergoyang. Sambele, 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 sambalala. Bungut magejeran, layahé maselepan. Ada. Itu tukang traktor, Ci. Bungut magejeran, bibih magejeran itu nah bungut. Bibih magejeran. Lidah bergoyang. Lihat layahé. Lidah bergoyang. Layahé kemo mai. Apa? Bergoyang. Lidah bergoyang kan, kalau ibu-ibu goyang kan kemo mai, kemo mai. Lidah bibih magejeran. Layahé kemo mai. Cintamu seperti sambalado. Tresnané sekadi sambel lalah. Hei, hei. Rasanya hanya di lidah saja. Dané cuma di layah dogén. Hatimu seperti sambalado. Semayané sekadi sambel lalah. Enaknya hanya di mulut saja. Dané cuma di bibih dogén. Oh. Apa bahasa Baliné? Oh. Celak-celek sambalado. Celak-celek sambalala. Apa celak-celek? Masa celak-celek? Nyolek-nyolek. Nyolek-nyolek orang ayo. Nyolek-nyolek tai belek. Tai belek. Sambalala. Nyolek-nyolek sambalala. Alamak, oe. Alamak, oe. Mémé dong Déwa Ratu. Apa? Mémé dong Déwa Ratu. Alamak. Mama kan mémé. Oe. Oe, Déwa Ratu. Alamak, oe. Mémé dong Déwa Ratu. Dicolek sedikit. Yang culik abadi. Cuma sedikit. Tuah abadi. Tetapi menggigit. Serasa mencekut. Ujung-ujungnya. Muncuk-muncuk né. Nyén nyegot muncuk né? Muncuk apa? Muncuk tabia. Muncuk-muncuk né. Bikin sakit hati. Ngaé sakit leper. Aduh, orang sakit kena. Orang yang sakit kena. Ujung-ujungnya sakit hati. Muncuk, muncuk né sakit saja. Muncuk, muncuk tabia. Tapi apa mau jepit? Tabia lombok keriting. Keriting ngomong gini. Nggih, kadang-kadang mengkerut. Ayo, kalau ada maunya, kalau ada perlunya, baik-baik saja. Setelah hilang rasanya, hilang pula cintanya, dan meninggalkannya. Sambalado, hei, hei, sambalado, hei, hei, itu sambalado. Cintamu sambalado. Sambale, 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 sambalalo. Merasa lelah, merasa kebus. Sambale, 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 sambalala. Bibih magejeran, layahé kemo mai. Tresnané sekadi sambalala. Hei, hei. Buat di layah dogén. Hei, hei. Semayané sekadi sambalala. Hei, hei. Buat di bibih dogén. Nyolek-nyolek sambalala. Mémé dong Déwa Ratu. Mémé dong Déwa Ratu. Ya, sing tuh. Nah, makelo-makelo nak biasa, ada nak orang alah bisa karena biasa. Nah, caranya biasa. Kendang Jawa kan mau dadi kendang Bali, jadi apa tawang, Ci? Apa tau lagi? Apa tuh? Jauh. Bang sing nyanan kena sikile, wah. Sangkalan dini raga melajah bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Apa ning ngranang ada di kastrane Narana Sakti, Ida Wijaga Narana Sakti manahan sing ada kekuatan, kesaktian yang lebih Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Sang Hyang Widi sané ngletek raga, dangkal raga bakti ring sesuunan. Gitu. Pituwi gumi gerubuk. Oh. Dini di apa adan di Kediri Diraja, dané Rakriana Patih Madri suba palastra. Tuh, kaon itu, Rek. Nah. Maling kawat taler sampun palastra. Itu. Maling saji. Itu. Tuh, kéto nyén kesaktian. Kesaktian apa dan walunating dirah sisia-sisiané awinan gerubuk. Guminé para janané liu pesan bunga masing mati. Betul. Oh, ngawin raga sing sungsut bakti ring linggih Ida Betara. Ya, yang mantap tadi, aduh. Nah. Suwiré. Iraga mula bakti ring sesuunan. Oh. Awin jani titah Ida Dalem Erlangga, Prabu Erlangga. Oh. Nu ada andel-andel puriné sané ngantang panjak ané dulang mangap dini. Sing adulen sira Rakriana Patih. Tas kalau mlaku. No. Tuh kan besik nu ada masesa. Jadi ngomong-ngomong besik story nih. Oh, bener. Ini tuh kalah mulu aja. Aja. Jalan jani cai datang kila. Panggil. Sekarang kepatihan. Mangda jagat sida trepti. Paningalan dia jagat mewali cara dulu. Panyakit kebiaparan akéh sampun masih lampun. Aduh, ya, sakit suka mati. Jengah kirang hitungan. Jengah, ayo. Jihna bakti maring tanah pelekadan. Jani, boy, dia kan semakin, Ci. Tanah pelekar, Ci. Yén suba ulian inggihin gumi. Oh. Berat tuh. Siapa ini? Jalan cai datang kita. Ring karang kepatihan sampun prapta. Ini di karang kepatihan. Latang cai sida matur. Inggih Gusti Patih, Gusti Patih nawegang titiang tangkil. Duaning becik jagaté panjak akéh sampun ngemasin pati, sangkaning kawisésan walunating dirah sing kéto. Duaning sampun nunggang ngacala Ida Sang Hyang Baskara Dipati, pidaging durus, durus medal Gusti Patih, puniki titiang kawula masesa ben telu, nilén suba malunan mulih bengerok, jumahipun Ratu. Wah, sira Rakriana Patih. Kang pepasih Baskara Manguni. Guru sekarang sekunang Raja Busana. Iya, tuan, pola suarane kawan. Iya, iya, begilawan sira Rakriana Patih. Ri sampun dane Rakriana Patih meteh nang pawecana. Rumasa daya jenar jagate sing kena. Alang berjani. Rasa ilang serem merem gumine. Iya. Coba. Mabarda masuci sarwa mandiri manila. Saha makampuh masulam dening Kang Kenaka. Nyungklit senjata lian palos ya. Jangkep usanan dané, usana karang kepatihané, bangus kawibawan. Nah, mula kéto prabawan sang kasinatria. Mangaluncan di rebah. Mungkelit keris. Jerakanku sayang, anté kakena pamijilan pun sira kriya pati. Daging durus, durus mau. Gusti Patih, iki sampun saya. Ayo. Ayo. Napi nika, napi, Gusti Patih? Kameramen. Kameramen. Nétran dané. Ya. Telah pamijilan pun sira. Nggih, angup, angup, titiang ngedon di sepemedalan Gusti. Hei! Wah! Melani panci lagi. Eh, sampun, saya sampun, saya sampun, sampun. Lek! Ya, tuh, siapa? Ayo, anunan pariade. Oh, dituna sayaga. Duh, kapan titiang tuna sayaga? Pamijilan Palungguh Gusti. Titiang. Nini rérot dateng kemarek lawan sira raki nemu. Nggih, pituwi tiang lingsir, titiang sentinih ring Palungguh Gusti, maka tabang wijang sapunika. Becik penyurian itu besuye tu. Mara bangun. Hah? Mara bangun. Ah, simpun. Mara mau kocok-kocok aja, kata itu di luar. Oh, mau kocok? Oh. Oh, sing Kadén ci sai, Patih Rahayu. Sajan, kadén sesai, Patih, kadén ci selamat, kadén. Mara kan di kocok-kocok ni sira bojog. Tiang ketemu si Patih. Yo, bojog. Patih sira bojog. Ladang kocok ni, nyén bojog, tiang, gitu. 50 kalah. Sapa gedé, Ci? 50 Gusti kalah. Sing nyak cara tiang, Gusti. Menang, Ci, menang. 200 kalah. Kéngkén awak ledep, peparak lawan. Adi sirep ni. Yén sirep. Sampai nang saputi. Patih medal. Asal bodané polih medal kepentingan jeg rep sirep. Sing ada bani. Sing ada bani, cicing wis ni kon ngencah, kon ngencah buung. Udah, Bayu. Hah? Udah, Bayu. Maju, Bayu. Hah? Nini. Ya. Nini rero sayang sehat. Wah, sehat walafiat. Mang paling malu. Ya. Sing tawang gumi, belah kiyo apa namanya? Gambe. Aduh. Belah kiyo saja jelema apa nane? Hei. Alan jane iki jelema. Nggih. Nggih. Pang bisa nulat reraman sai dadong rerot. Patutne sesana nangkil, melah iban cinangkil. Betul. Manut ing sesana agama Hindu ngudiang mai sing apa capil. Iki maling jebos, insanan malih. Teko ling mancing dunian. Deleng-deleng cedane, cedane dicuciman malih. Aduh. Bro bawa derap, wos sang rasa tumben patih nyalem elem, nyalem gelem. Yo, Ci Gedé. Apa lagi, Gedé? Cedaning, cedaning kawibawan daning ijo ciman ngaliang sae. Tumben dane melem. Gelongan. Galungan. Pidan bedong melem. Maro dunian. Beliwak. Nggih, beliwak. Patih bengkung. Apa sira tuwata? Yan mari wantah wana cala. Iya, yan wana cala cara apa dia cine ya? Ya, cara di tengah alas. Eh, waduh, ci ngomong gitu. Ini ngomong Jawa. Lamun kalau saya yang di tengah alas. Yang di alasé. Adi apa ya? Céléng alasan. Wah. Patuh sira pangan sira turu. Lén cari jago. Masila. Masila. Yang rapi. Caranya. Caranya. Sila. Bener. Rakri ana patih. Negak. Cara singa. Yes. Ais. Wah, wah. Dadong nyacat, yén modél perbawan bener nih. Yén ring catus pada. Iya. Kantenang titiang palungguh Gusti. Dur kadi putra Ida Sang Hyang Siwa, Sang Prétan Jaya. Ah, ayo muji-muji. Boya titiang muji-muji. Apakah betul begitu? Yén ring tengahing segara. Tengahing segara. Pradewa. Dewa. Senjata, masenjata, napi ten masenjata? Ah, niki. Yan ngambet kanang senjata. Senjata paican Sang Hyang Pasupati napi pagaén pandé? Ya, yan paican Hyang Pasupati. Hyang Pasupati dumadak ring dalem napi ring kayang désa? Yan mari wantah ring kayang dalem. Ring kayangan dalem. Dalem ring, ring. Di dalem ring gambih napi ring buahan? Yan menyalaké bener. Pang jelas. Yan mari makin gambih. Ring mana gambih? Iya, iya. Ah, Ida Betara Barong napi Ida Betara Rangda? Ah. Iya. Langsung betul. Bingung. Tapi kelemah kena waktu. Ada patih linguh. Tumben mula patih lengah mula ya. Eh, patih lengah mula ya. Cara ngomong, ilang wibawan gelung nih, tumben nganggo gelungan. Bangga wibawa. Yes. Oh, tawang. Iya. Wah. Sepuh kita. Titiang ayo pepatah tumiring sira atuh. Benda ci macem-macem jadi. Oh, sekarang syukur. Arya sarwa barak, barak artinya berani. Hah? Barak artinya berani. Nah. Bang. Wanin barak. Bang. Bang. Bangkung. Bangkung. Bang. Le. Dong. Ya. Wah, tanya. Apa sida tuan tapi paling rumah sana. Wah, cucu mari kanang sabar. Nggih, terus, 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 Gusti. Terus. Terus jaga. Gusti bangun, titiang ngiring Gusti Patih. Paling oleh jam. Baru jam. Siapa kan lebih 5 menit. Tengah nyetek. Aduh. Yo, ada tiang menit. Yén kéto itung dadong, sing dadi nyiksa anak tua, mapan tua kena anak luwih. Tuh, dadi anak tua. Baris. Nggih, apa itu? Ya. Oh. Yang anu nuwun nggih. Oh, iya. Duaning pamargin dane Gusti Patih pacang mayuda. Oh. Yén aluh sing yén malu patut mayuda. Oh, gitu. Ah, nak purusa, nak makancut. Oh. Nah, mayuda, yén aluh nak istri, nunas ija ring sadurunge pamargi. Dumugi sida labda, sida lindon yudane. Di pemerajan aku, Iya, iya. Ngrastiti. Patut, yén patut jaya, jaya, yén patut mati, pang mati, kan sapunika. Yén mati. Ih, sira uning tuh. Nunas ija. Pasti kate kan cagar menang ring payuda. Yén awak, kondén mapadu santian, dot jerih. Nah, tiang kan nyepang mati, soal mati pang sing kegela-gela. Betul. Long gitu daripada long ada yang mati tuh. Wah, iya sama, mari. Terus, terus, marga, marga, Gusti Patih. Ngrastiti dong. Nggih. Oh, lagi. Nggih, tiang ngukur. Tuh. Ya. Wah, jadi. Masih Duranda. Oh, jelas sama. Pati turang liak. Napi liakné? Duran kelia. Duran kelia. Jaja uli, jaja kina. Buat kono gitu. Siap kabéh bungut ci. Wah. Wah, tinggu. Ci dongkang. Wah. Wah. Itu mau gedé. Wah. Wah, tinggu. Kakang mang, kakang mang. Apa? Kakang mang. Oh, tinggu. Kakang mang. Wah. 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 Kenapa petang situ? Wah, ini. Wah, kanan. Ini nyambil, nyambil, nyambil. Wah, ini. Arah kanan. Wah, ini. Arah kanan. Sini kena masuk. Arah kanan. Wah, ini baik, lemari. Wah, ini. Wah, ini. Wah, ini. Baik, lemari. Silakan kumakéwang sanatu. Nggih, titiang, titiang Gusti, titiang Gusti. Panada dua tri kaka tinut wida. Ten wénten kekalih tetiga sané kaya ring mangkin. Wapan sungkawa ikanang jagat Kediri. Nah, duaning kawéntenan jagat Kediri Raja, becik sekali. Pramantian sané mangkin. Sawit niat pangristan Sri Walunata. Sané lén tengah gaé tuah Walunata dirah. Betul. Riwa sang awang suaka di kanang pengawal. Di supané waliang pengalaman dia hati mangali.